Tere! Minä olen Johan ja tänään mä näytän teille, kuidas voi pitää kurjaa vikingi sotalast. Kõigepealt muran paperit diagonaalselt pooleks. Siis ma murran servad keskele. Siis ma pööran paperi ümber ja voidin selle nurga vastu seda nurga. Niimoodi. Siis ma pööran paperi uuesti ümber ja tõmban selle osa siis niimoodi alla. Niimoodi. Siis ma teen teise poolega samamoodi. Niimoodi. Siis ma foldin need tipud vastu seda tippu. Ja nüüd voidin selle ülemise osa vastu seda. Siis voidin tagasi. Ja uuesti üles. Siis ma voidin selle osa siit sisse. Niimoodi. Ja teisel pool ka. Ja nüüd panen sinna tagasi. Nüüd on veel väikesed puntsid. Nüüd voldin need osad siit siia peale. Ja teisel poolt. Ja nüüd hakkame me lõuga tegema. Kõigepealt muren selle siia peale. Ja siis tagasi. Ning peale seda ma rullin seda siia poole, et talle tekib siia suu. Niimoodi. Nüüd ma voldin selle osa siia peale. Ja viking on valmis. Kõigepealt murran ma paperi pooleks. Siis ma murran nurgad siia alla. Nii, ja nüüd teine nurg ka. Nüüd ma teen selle seest lahti. Ja panen selle nurga siia sisse. Niimoodi. Ja teise poolega ka. Niimoodi. Siis ma võtan ühe selle nurga
ja murran selle alla. Ja kiinni. Niimoodi. Nüüd ma pööran paperi teistpidi. Ma teen teise poolega samamoodi. Võtan nurga. Teen lahti. Ja valutan alla. Niimoodi. Nüüd ma murran selle osa. Siit alla poole. Niimoodi. Siis. Pööran paperi teistpidi. Ja panen need teen pikkisi kiivrile harved. Pööran selle siia alla. Niimoodi. Ja teisel pool ka. Nüüd ma pööran pikkisikivi uuesti teistpidi. Ja ma pööran selle osa siin. Ja sisse. Niimoodi. Nii. Ja teise poolega ka. Panen selle ja sisse. Nii. Ja nüüd ma teen need sarved valmis. Pööran see sarve natuke peenikesem. Niimoodi. Natuke silumist. Ja vikingi kiiver ongi valmis. Ja nüüd ma panen vikingile kiivri pähe. Aga kõik voldituid asju saab ka kaunistada. Siin on kaunistatud viking. Head aega!